Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi mwana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi mwana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndi mwana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndi mwana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi mwana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi mwana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani tsopano? Achimwene, ndinacho chikhupe chonse kuti zanu zonse zili bwino. Kaya mupeza bwanji, ife kuno kumudzi kwanu ndiye ndisaname. Sinudandaula kwenikweni, zathu zikusuntha basi. Masiku numapita achimwene. Zitopotopo osalephera, komabe zitopotopo zina zikamachitika zimakhala ndende zomwe zija ndakuwuzani kale zija achimwene. Zimakhala ndithu za mtsinje wati nkanena. Ndende zomwe zija amwene. Unathera musizi. Ujeni, ndimafuna ndinene kuti ngati anthu kwathu kuno ali ndi ulendo pakati pa Bwande, Lilongwe ndi Mzuzu kugwiritsa ntchito basi, ndetu kuno onse amakwera basi za Khwezy. Zimayenda bwino kwambiri. Pano panati kakamba za maulendo pa basi. Basiyo ndiye Khwezeyo basi. Ena akada achita makani ukakwera zina zake koma sizinawathere bwinoyi. Anafika ku nyumba thupi lonse lilitso ngati amalimitsidwa m'munda wamapira. Ndikudziwa mmakhala pakakona kena kake muli ndi chidwi chofuna kudziwa kuti kodi Bwantasa ndiye mwati pa jankhani za kuphelezera zija ndiye mwati zikuyenda bwanji. Achimwene, zoda mutu tunkhani zake. Koma ndakamba kale kuyambirira komwe kungoti monga mwa nthawi zonse enake amalankhula kuti Bwantasa ndi gulu lanu ndinu aneneri a mdima, simundifunira zabwinoyi, mukungofuna basi kuti tidzivutika. Dakambapo kuti koma ubale uwu mukuchitawo, ubale uwu mukuti muchite malonda a msinthowo sikuoneka bwino. Bwanji sitifuna kudekha, koma madobadobawa bwanji nanga akuchokera kuti afuna chiyani? Bwanji sitifuna kuchita zinthu zolondola. Nthawi zonse umakonda masikandulo ngati sitibetsa ndalama kubutchale kwa achimpeni kogulitsa mitu ya ng'ombe ndi ziboda, ndiye kuti ndi ku grocery yogulitsa mankhwala kwena kwake. Chipwirikiti amwene, sindikutha kumvetsa kuti for the why manda athu aja achimwene aphelezera. Zinthu zija zikuoneka kuti zakanika, koma tsopano osangoti sokanika, koma tachita nazo manyazi, tapalamula nazo, ndipo sizikuonekanso bwino achimwene. Tidalankhulapo kuti zaka zino malonda a msintho ngati amene amachitika nthawi yakale kwambiri kulibe. Iweyo utenge mbuzi ndiye ine undipatse malisero 3 amawere. Zimene zija zinatha kalekale, zimachitika ndalama isanabwere. Tidalankhulapo kuti zimenezi ndi chimodzimodzi pinyolo. Gwera nkoni dala katunduyu, ineyo ndimafuna uyo pinyolo wa nthawi ino, komanso kupanga pinyolo zokolola za anzanu. Simunagwirizane muno bwino, inali yosagwira chimwene. Kwathu kuno
kukuchuluka kachibwana kwa basi. Tumadzaoneka kuti tazingwa ndipo tikungotola iliyonseyo. Tumapanga zayagwa mbali ndi ndiwo basi. Tikusanduka Nyasalande drama group, kukonda zisudzo, makomede. Ulendo wina yake tikulankhula zinkazaoneka ngati mwina mwake tikusinjirira. Tidanenapo kuti alipo anthu ena yake kunjako akutiona mombwambwana kwa basi. Anthu akhala pakakona kena kake amachita kuwuzana kuti aise kunyasalande ndalama ndeza phweka kwa basi. Ukazifuna ungopita ndi yafoteleza. Akuoneka kuti akomedwa nayo kwa basi. Akulukutika akakututsira ndalama za nkhaninkhani. Usadandaulenso kuti akati chiyani manyasa amadzamba kuganiza bwinobwino atachita kale zinthu. Koyambaku saganizanso nkuganiza komwe, samazifunsanso mafunsoyi, amangoti zonse zabwinobwino basi. Ndiyetu achimwene kwathu kuno poona kududuluka kwathu pa nkhani za foteleza, ndiyetu kukumabwera madobadoba kuchokera magawo onse. Aliyense kumanena kuti andifoteleza pena pake. Kukumakhala ena makanikolo, ena ogulitsa mbatatesi kuli Zulu, onsewa kuti akuthamangathamanga nkhani ya foteleza. Alipe ndiye olemekezeka athu ndimakhulupiriradi kuti tapeza anthu amene atithandize nkhani za fotelezazi. Apa zinthu zili bwino kwa basi. Kumuona munthu amene akuti atithandizeyo ali tswititi ngati achita kumukumba pansi noni ngati nsupa, kumadzifunsa kuti koma inu iyeyu sindiye woyenera kuthandizidwa. Nkhani zina zofunikira kwambiri kwathu kuno zalowa chibwana kwa basi. Tumachita zinthu zathu ngati mwina mwake sitinakulire kwathu konkuno. Tumachita ngati mwina mwake tonse ndiobwera, ndalendo tokhatokha sitikudziwana. Koma muchilichonse chimene chikumachitika chimwene pakumakhala mawosanena aka mwathu mommuno amene akumakhala kuthamangathamanga ndi cholinga chokolola asanadzale. Ndikudziwa kuti mudzifunsa kuti Bwande ngati malonda afoteleza akanika ndiye mwativuto ndi chani? Sindiye kuti basi pamenepo moyo wanu udzipitilira. Nkhani yakenso ngati kuyenda choncho. Ayitu achimwene zalivuta basi. Malonda akanika koma madobadobawa kuti tiwalipire ndalama va nkhaninkhani bambo. Chifukwa akuti tathetsa mgwirizano. Anthu ovutika kalefe alolida akuti tiwalipira anyamata. Tithetsa bwanji mgwirizano? Koma mmesa mungati tidzalipira mbewu chifukwa ndife achonchoni ndalama tilibe. Ndiye bwanji kupepesako tikupepeseni ndi mwina mitolo ingapo ya nzimbe. Akuti ayitu Bwande inu mwadzithemba mwathetsa ubale basi mundipatsa ndalama za nkhaninkhani basi. Koma nkhanizi sizikukhala bwino achimwene. Nkhani zomalowa maubale oseketsa kwambiri zachuluka ndipo sitikudziwa kuti chikumachitika ndi chani. Pajanso kunali ina yake ija ya biliji chanichani uko. Tinaphulitsanso makombola kusangalala kuti munga wadzani mafinya omwe Krismasi yabwera mu Januwale. Koma tsoka ndilo tinaombera mfiti m'manja sizinathekeyi. Tidachita nazo manyazi. Tidafunsidwa mafunso kuti kodi Bwantasa munakowatenga kuti amenewa. Mata anauma mkamwa kusowa kuti ndiye tidziti chani ino. Kuchoka pa biliji ndiye ndizijaso dakabetsa ndalama ku butchale zija. Kumakaodera ndithu ku butchale kwa achimpeni. Odi timafuna kufoteleza. Ndiye mwatifoteleza kapena ndowe. Akuti ayi kwa mafoteleza. Kuchoka apo osafuna bikulapa uyo waku Namibia ukafuna sofoteleza kwa kugulitsa panadolo. Kenaka lero ndi izi anyamata mwathu mommuno mwanjo alameki ndi anzake basi kubwera udzatinamiza kuti ife tikuyimira kampani ina yake yayikulu kwa basi ndifoteleza wambiri ndipo tikumubweretsa mommuno osadandaula mudzango titapita basi mawere mu nsengwa zingapo basi ndiye malipiro ake. Zinthu zake zooneka zodabwitsa kwa basi koma mabwanawo osadabwapo kanthuyi. Pena zinthu ngati izi zikamachitika zomandidabwitsa kaphuma kamene kalipo kakumadabwitsa pena achimwene. Zomadzaoneka kuti mwina mwake ena ake akumachitira dala kuti mbiri ya makosano okwapatira tambala ide ndithu. Madiro ena ake akumadzaoneka kuti ena ake akumachita kukhala pansi kuchita kuphika bwinobwino kuti tapitani ndi mukaona mize pano pa zingwa kwambiri akavomereza. Kenaka ina yake basi mudzangu aonetsa kuti ndi makape adzaoneka ombwambwana. Pano pazafika poti ena mwa anzawo onyara okwapatira tambala ahalayansi afika pokayikitsa kuti koma anthuwa akuyenderadi limodzi kapena mwina mwake ena ali mbuyo ndipo ndi amene akalasira makala kuti tiye naona amenewa aliphere tidzapeze chonena enafe kuti mwaona
mwaona anthu osamvawa tinkawauza lero ndi izi chifukwa sizoona ayi zina zake amayenera ndithu anthuwa adziwuzana kuti akuluakulu tili mu chinthuchi limodzi izi zikumadzioneka ngati pena pake ndi zabodza izi madulira enawa akufunika kuwaonanso bwinobwino achimwene mwinatu mkulu wa miyambi uja miyambi yake yayamba kuphelezera tsopano eti akuti liwiro libe kanthu ngati wasochera pano akuti moto oyatsa pakona chimotha ndi chipupa kenaka kumadzati Chidimadima mwana wa mbuzi anayamwa chani kaya mwinatu ankatanthauza izi eti anyata ukwapata atambala liwiro lachuluka kufuna kulemera mwachangu Kalata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande kufuta kunyasalande sunga mvetse